Kanseri y'urwinjiriro rw'igitereko iri mu makanseri ya mbere atuma abakenyezi bapfa ku isi yose. Hanyuma rero iyo kanseri ifata igihimba c'igitereko. Iyo kanseri abantu benshi mu Burundi usanga batayipimisha hakiri kare, ni naco gituma ibikorwa twarimwo ni ivyo kugerageza gukingira abagore, abakenyezi, kugira ngo iyo kanseri ntishobore kubafata, canke bagashobora gupimwa bakavugwa bafashwe ku rwinjiro rw'igitereko n'ingwara zishobora kuzotuma bagwara iyo ngwara y'urwinjiro rw'igitereko. Mbere cane cane ivyo nivyo bikenewe, ariko hari n'ababa batanguye gufatwa nabo nyene dushaka ko bihutira kwivuza kugira ngo inyuma y'uko bavuwe bashobore kuramba. Cane cane abantu bakunda gupimwa kandi bategerezwa kuzopimwa ni kuva ku myaka 25 gushika ku myaka 65, iyo atazindi ngwara bafise. Mugabo ku bafise ingwara zituma umubiri wabo utagira inguvu zo kwirwanira, nk'abagwaye umugera wa sida, abantu badafise inguvu zikwiye, abantu banywa itabi, abantu nk'uko twabivuze bamaze kuvyara abana benshi, 4, 5, 6, abantu usanga batagira ivyo barya, batagira inguvu nyinshi, abo bari mu bantu ukunda gusanga iyo ubapimye baba bagwaye umugera uzotuma bagwara iyo kanseri. Nico gituma abantu bategeza gutandukanya yuko gupima umuntu ntagira ibimenyetso. Ntidushaka gupima umuntu afise ibimenyetso, kuko abafise ibimenyetso baba bashitse ahantu tudashobora kubavura neza. Ahubwo dushaka gupima abo bantu bafise iyo myaka, batagira izo nguvu, bagwaye iyo migera, batarya neza, banywa itabi, bakunda kugira ibintu vyotuma bashobora gufatwa n'uwo mugera, mugabo iyo ngwara itarabafata, nivyo vyotuma ubuzima bwabo bumera neza. Akamo tubatera ubwa mbere na mbere twashaka kubaha integuro ministeri ifise, nuko mu minsi iza vyihuta abana bakiri bato kuva ku myaka 9 gushika ku myaka 14 no kurenza gatoyi, ko bazoronka urucanco rwo kubakingira iyo ngwara. Ico ni ca mbere. Ni ukuvuga yuko urwo rucanco ruzotuma uwo mugera udashobora kubafata. Ica kabiri ni uko kuva ku myaka 25 gushika ku myaka 65, ko abo bantu bategerezwa kurondera gupimwa kugira barabe yuko ata bimenyetso vyerekana yuko bagomba kugwara iyo ngwara. Ni ukuvuga mu gifaransa bavuga lésions précancéreuses, ibimenyetso vyotuma iyo ngwara ya kanseri ibafata. Ica gatatu twashaka guhamagarira abantu bose bakuze bitwa ko batarapimwa, bitwa yuko badafise irya fiche yerekana yuko bapimwe kila mwaka, canke umuganga atababariye ko batagwaye, twabahamagarira kwitura ubuvuzi kugira ngo bapimwe. Abakenyezi bakuze bapimwe, na cane cane imigwi y'abakenyezi vyitwa ko iyo ngwara ibonekamwo cane. Mugabo kandi tugasaba yuko abanyagihugu bogerageza kurondera inkuru cane kugira ngo bamenye ico bogira bafashwe, aho bovurirwa bafashwe, banamenye n'ibimenyetso igihe baba bafashwe bituma. Umuntu ashobora kwibaza ko bashobora kuba bayigwaye, hama bapimwe.